Про ситуацію на Донбасі говорили у штаб-квартирі ООН під час спеціальної сесії «Коли керують жінки». Від України у ній брала участь нардеп Наталія Королевська. Йшлося також про досягнення цілей сталого розвитку, визначених ООН для світу на найближче десятиліття, і про те, що для цього можуть зробити саме жінки. До української теми увага була особлива. Как никогда сегодня здесь, в Нью-Йорке, чувствуется к нам внимание и чувствуется возможность сегодня поменять повестку дня. От войны перейти к миру. А мир – это следующая задача восстановления экономики и социальной защиты. И очень верится, что мы гораздо быстрее цели устойчивого развития выполним в нашей стране, чем до 2030 года. Что 2020 год будет годом мира и восстановления в нашей стране.